Oke, kita lanjutkan petualangan kita jalan-jalan di kota. What time is it? 7 o'clock. 7 o'clock. Jam 7 ya. Jam 7 Indah sekali di sini. Pemandangan di sini di kota. Sepedi, banyak burung di sini. Ada burung. Birds. Pigeon. Oh ya. Nih. Pemandangan yang sangat indah di sini. Ada tuak di atas. Mana tuak? Woi, ini mayang. So pretty and so crisp. Mana? Ke kanan, Oh, sports bar. Anjing itu namanya Schnauzer. Schnauzer. Di sini banyak tempat minum-minum di sini siapkan. Tempat minum air maksudnya. Kalau kita haus, Kamu haus? sudah hampir sunset. Ya, sunset. Bersih sekali, Dik. Siapa yang bersihkan ini? Pop into this tobacco. Ya, disiapkan juga tempat-tempat bermain buat anak-anak kecil. Chocolate on your baby. Tempat-tempat duduk. Astaga, kayak harus juga naik dua. Apa ya? Kembali diri. Jadi ini edisi jalan-jalan lagi, jalan-jalan dengan jalan kaki maksudnya. JJS. JJS, Sore. jalan-jalan sore. Tapi mau JJM, jalan-jalan malam. Hah? Boarding tadi. Sudah jam berapa ini adik-adik? Sudah jam 7. Jam 7. Oh, jam 7 mil lewat ini. Sudah jam 7. Tapi cantik. Dibanding kulit cewek yang putih sekali. Belum bunyi. Nah, oke. This is Italian, like indigenous northern territory. Ini namanya bumerang. Bumerang. Oh, bumerang ini. Bumerang.
ada ular. Ini karya seni dari seniman aborigin. Dari orang aborigin. Ada ular snake. Ada bumerang. Ada bumerang di sini, Philip Jones. Northern Territory. Di sini tuh kayak daerahnya yang paling banyak masyarakat adatnya orang aboriginnya itu di Northern Territory. Northern Territory. Iya. Chris pernah tinggal di Alice Springs. Namanya. Cuman jauh sekali kalau ke sana. Iya jauh. 2 hari. 2 hari naik mobil. Waduh. Sama ke Manado, dari Toraja Manado. Oke, Rias Putri. Oke, di mana ini Om Pit? Ya, kita di Manly, di Manly, Sydney. Hai. Matahari sudah mau tenggelam. Ini sudah jam 7. Jam 7 lewat sekian. Kita akan naik boat lagi. Naik boat kembali. Yes. Oh ya. Kita kembali naik perahu. Berapa teman-teman yang nonton? Ya. Oke, oh pantas. Di situ sudah jam 7 lah. Iya, sudah jam 7 di sini. Nah. Pak, tuh ala sepeda. Hey, our card is okay? Or No, we have to buy new ones. Oh, new one. And I've run out of money. Oh yeah. You can use. Yeah. You can use this. Okay. Tidak musim dingin ya. Dan sekarang lagi musim panas. Sekarang lagi musim panas, kita akan naik perahu kembali pulang ya. Boat. Nah, Nanti kita lihat. naik di banana boat. Nah, di sini kita beli kartu. Oh, oke. No spotting ya to lalan tinggal lupit na malimang matami pinuno. Toro kumida ko. Iyo. Tadai mang boleh na. Lagi dia bidding ke tiro siapa pamulus wae man. Umpit pa, pengen umpit ada sama kita. Ada. Iya. You got ticket? Kami di sini di Hong Kong masih musim dingin ya. Ticket? Tiket.
No. Di Hong Kong musim dingin ya. Oh, sama di Jepang le musim dingin. Sini musim panas. Musim panas. Nah. Where are we heading to now? Ombik kalau ada mi pamulus lihat melayang mi matanya. Ombit kalau ada pamulus lihat melayang mi matanya tidak lihat di jalanan. Ayo kita Oke. Kita Kembali. mau kembali ke Sydney. Kita kembali ke Sydney. Kartu. Oke, kita punya kartu kembali. Kita akan naik perahu lagi. Belum. Kenapa belum waktunya kah? Oh, masih Oh, but this is MFF. This is F1. Did you buy one? Did she tell you I want to hold yours? Oke, Limalin sore Pit. Oke, selamat sore. Iya, bahaya na udah ako sa ito bang yung video ya, berarti ito. Oh, dali ulit eh. Thank you, mate. Oke, kure bosku. Ready for Mau kemana? Mau makan pulang. Kami datang di apa namanya, Manly. Saya datang berenang-berenang. Berjemur-jemur. Berjemur. Léoïta, c'est après toi qui l'as fait? Super. Kami mau naik perahu kembali, mau pulang ke rumah. Atau masih mau jalan? Botnya bot lama. Hah? Yang ini ekspres yang cepat. Ekspres yang cepat. Wah. Baik kalau ekspres bisa terbangin lagi nih. Topi nanti. Wah, Buddha lihat. Banyak sekali. Oh, like sitting there. We have to go for the. Apa itu? Mana? There's not many seats. Oh, ya. Otherwise, we're inside. Hmm. No, something you already We're in line. Kita antri dulu. And you already did your half. Hai. Halo. Masih segar kah? Masih kuat? Ngantuk sih, capek karena sudah berenang. Sudah merendam melawan ombak. Charging it? Yeah. You're clearly wasted. It's right there. I saw you plug it in. Trust me, I always it's just like I do like cell phone wallet. What can I do? I don't know. Ada perlombaan sana. Cell phone wallet. I don't know. I saw you plugging it into the charger pack, and I was like, Cell phone wallet keys. So if it's not in my pockets, Berapa harganya? same with my cell phone.
How disappointed were you? Quick, quick, quick. Quick. Kita mau perahu NR Rema apa ini pas ferry yang cepat ini. Nah, kita bisa naik di atas supaya kita bisa To the back. Halo, Oh, pemandangan yang begitu indah. Wih, mantap. Nih, ya kita spill dulu. Fast boat. Woi, bahaya. Woi, we have to ini terbang nanti. Ya. Simpan topi nanti terbang. Kacamata juga simpan terbang nanti. That's the old one. Spill kura-kura ompit. Wah, kura-kura sudah ada tadi di pantai. Wah, itu sana kura-kura banyak sekali. Banyak kura-kura di sana. Banyak kura-kura ya. Kura-kura banyak. Whoop. Oh. Jumping. Wait, what's it? Oh. Oh. What else? Oh, come on. Oh, come on. Ready? When moving around the vessel and take care when using stairs, doors and gangways. Avoid obstructing the entrance and exits. Teaching him. Life jackets are located on the seats and in large storage lockers. Our trained crew are here to give safety Yeah. and will provide guidance in the unlikely case of an emergency. Woi. Please always follow their instructions. Thank you for traveling on the Manly Fast Ferry. Kereta baru ke Sukabumi. Oke. Kapal sudah mau berangkat. Oh, mana? Oh. Ya, oke. Kapalnya sudah berangkat. Penumpangnya banyak. Banyak penumpang di sini. Oke, mana salsa lompit? Mana salsa? Oh, ini Ada dekat kita ini. Dekat gitu. Kapal Putra, ya ini salsa. Join terus gitu di live tak. Ya, ya. Hati-hati gue mau HP tak. Cepat gini. Nanti tak lempar lagi ke bawah. Iya. Oh, dingin begini ya. Dingin begini. It's faster too. Yeah. Very.
Gimana Fit? Kami sudah mau pulang ke rumah. Kami dari Manly. Dari Manly. Kami pulang berenang bersama berjemur seperti kura-kura. Kita berjemur seperti kura-kura tadi. Kencang sekali anginnya. Weh, kapal kita sudah berangkat. Salsa, itu kapal kita sudah berangkat. Kita ketinggalan sana itu. Itu sana. Aduh, kita ketinggalan. Kita ketinggalan dengan kapal pesiar sudah mau berangkat. Kapal pesiarnya lanjut lagi nih. Masih yang tadi kah ini? Oh, berarti lama juga berhenti ya. Ya, kapal Queen Elizabeth. Sudah lanjut perjalanan. Oke, Sake Miko. Mantap selaku oke baik, terima kasih Sabuni. Terima kasih atas doa-doanya. And once you get through the heads, it's alright. Might have already done it. Remind me. And then that mile is basically that mile that's flying forward ship. Navigating out. You don't have to jump up the ladder. Right at where it's really. Ula Nasir, kampungnya Chris, iya betul. Ini bukan kampungnya Chris karena ini di Sydney. Kalau kampungnya Chris itu di Melbourne.
kali kita cuma survei dulu ini. Kita tidak bawa mamanya. Oh, Yeah. the bridge is going to be on this side. Do you want to see the bridge? Oh, bridge. Yeah. Do you want to see the bridge? Ya. Udah ada Chris sempit, Chris mantap. Ya, ada Chris. Ayula, Gila, lupa. who's MMX? Gimana? Mamanya, Siapa itu? mama. Ah. It's mean Mama Elo. Oh. Why you don't come with Maelo to Australia? Good idea. Yeah, Good question. yeah. That's where the prisoners were held. Oh. Penjara. The seagulls.
siang. Ini jam 8 malam ini. Sudah jam 8 malam. Sudah matahari sudah hampir tenggelam. Biasanya matahari tenggelam sini setengah 9 kali. Ya. Ya. Oke, Sandigar lagi di mana? Lagi di Sydney. Ayo, mantap dulu ya. Ini bandaranya. Oke, what time is there? 8 p.m. Ya, 8 p.m. And you are going city. Asik, lanjut guru. Oke, Gemo, Tin, Selfie, Andrew. Ya, Hi man, how are you? We're shortly arriving at Circular Quay, and the vessel will terminate here for the evening. Oh, All passengers aduh, must go take ashore. your photos. Ensure that you have all your belongings with I you. love it. And remember, even though we're all fast to the wharf, Sydney Opera House. Sydney Opera House, hey. wrap a little bit. That's a good view of it. Good for you. Yeah, please photo. If you are Photo, take my photos. using Please. stairways and gateways, Okay, please from a maintain house, yeah. control of the vessel at all times, Yeah. ladies and gentlemen. And due to crew someone, if you generated any rubbish over the course of this trip, please deposit that into bins provided either on board or on the wharf as you exit. Thanks for choosing the fast ferry at Seaweed folks. It's been a pleasure having you on board. And we'll see you again soon. Mantap. Oh, you mother. I'm just trying to pull down the exposure. Hey. What's going on? It's a bit of a photo shoot. Wih, mantap sekali. Nice picture. Ya. I didn't realize you had two. Oh, it's 8 p.m. but still feel like daytime. Yeah, Picture together here. almost sunset. Let's take all of your pictures together. Okay, everybody. Ya, Big. Peri. Udah kelihatan Peri ya? Peri. Ya. Udah dapat satu. Udah. Good. Oh my God, beautiful, so beautiful, ramai sekali. Okay, yeah, anything clear, boss? Yeah, anything clear, clear, spinning juga, ya. Everything's beautiful. Wow.
spill the clear one. Capek. I spill the clear one. This is the clear. The No, clear. I didn't Where's do the that clear? before I left. 'Cause I'll come Clear back and apa? I'll be all Yeah, someone say Apa dia please bilang? spill the clear one. Ya clear. Ya, Jangan kisah ya. maksudnya bening-bening ya. Bening-bening. Bening. Oh, okay, spill there. Kemana? Kemana lagi kita? Where do we have to go, guys? Halo, guys. Kita go to city. No, go to city, guys. Okay. Kita jalan-jalan. Kita jalan-jalan. Minum lagi. Putih di mana? Hah? Putih. Ini kayak Singapura nih kalau. Hmm. Sudah mau malam ini, sudah jam 8 lah ya. Sudah, belum jam 8. Berarti di sini lebih cepat terbenam mataharinya daripada di Melbourne. Di Melbourne jam 9 baru terbenam. Di sini jam 8. Oh. Lah, mana mereka? Kita yang hilang. Loh. Kita yang hilang atau mereka yang hilang? Kayaknya ke toilet. Ke toilet ini oke. Wow. This white bicu. Yeah. Ya. Oke, kemana lagi kita, Bang? Abang kita Kemana-mana. mana? Ya, kemana-mana? Iya. Di mana kamu mau Saya mau jalan-jalan. jalan-jalan di mana? Jalan-jalan kemana saja. Yang penting kita bisa lihat-lihat yang bening-bening. The only thing is, I've run out of money, so you might have to pay for our night, and then I'll buy the next few days. Habis uangnya om, jadi kalau Habis. aduh, bisa bayar sendiri enggak? Oke. Okay. What's the plan of attack? What does everyone want to do? You must be getting hungry. Not really, no? Really, sudah You kenyang. will go to the home first or just go straight to the Oke, city? masih ada I mean, kue we're tahun in the baru. city now, Oke, so Bang going Ismail. home- Yeah. Like, How long have for me, you going been home is like the in end Sydney? Wow. of the night. I'm not coming back out Yeah, once yeah. we've gone home. 2 days. Too expensive as well. Yep. Yesterday we come to Sydney from Melbourne. So, well, we want to go out. I look like this. You can go to a pub. Yeah, you can go to a pub. And in fact, I think old kids and all of them actually even not far. Oke. Sudah look lengkap. Masih ada kue tahun baru. Oke, Bang jom share. Kue tahun baru. Tidak tahu masih ada kan di rumah itu. Tapi mungkin sudah belum menukan.
Oke. Kadang cake. Oke. Dan tukar ke janda pirang di Australia ompit. Wah, pasti bang Widen. Okay, I think you're looking up. So if we went there, that's walking distance. Oh, I mean, it's just a pub near. Timur itu memang Timur Leste. Oh, Timur Bentar. Barat. Oh, Kupang. Kupang. Oh, Timur Barat. Timur Barat iya. Kupang. Mantan, Kalau- mantannya Timur Barat. Coba mantannya kamu. Kupang. Mantanku orang Bali gitu. Dia dulu tinggal di Smedley, Sekarang di Bandung. di Bandung. Half an hour walk to the old Fitz. Rush Cutters Bay. Oh, I'm gonna call it Ella. Febrianita, outfit, live. Kerja ulik nanti. Oke Mbak, ya. Jam berapa kan nanti? Halo guys. Halo guys. Kita udah dari Manly. Sekarang kita mau jalan setengah jam. Siap Oke. Om Pit? Oke, siap. Siap dong. Yes, Ada siap. hitam tak? Ada isinya? Ada sih, iya. Nanti Oke, kalau baik. Ya, kita siapkan stamina untuk jalan kaki selama setengah jam. Mungkin ada 3-4 kilometer. Ya, oke baik. Ya. We are at Circular City for another day. Oke. Udah tutup dulu guys. Oh sudah ke lokasi, oke. Nanti mungkin 15 menit lagi ya kita tutup. Karena host akan live dari atas tiga pohon bambu di atas ketinggian 4 derajat. Sekali mengudara 2-3 hari menghilang. Nah di sini banyak ini burung-burung ini. Minum. Iya. Coba ambilkan airku dulu, aku minum. Please help me to, help me to take my tumbler. Oh, oke. Ya kita minum. Woi, sudah mau habis airku. My water is running out. Oke, baik. Kita lanjut. No water. No water running out. Just 50 mil.